Yeah, good morning, Madzukabanji Konse Kumenemoli. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Yeah, nkhani libano ndiyo kuti Saudi Arabia ikufuna nuclear. Komano America ikuakanizaso. Ndi my friends, yes, ndi my friends. Nze nkhani muinveste bwino ma details. So, Good afternoon, everyone. What steps is the U.S. taking to get Saudi Arabia to sign the Abraham Accords? Sure. Well, the president himself has spoken on this many times. His Truth Social post this morning, and I will read it for those at home who missed it. The civil nuclear deal, there will be no enrichment of material, an important point being made between the Department of Energy and Saudi Arabia, which pertains only to non-military use. Will be approved, but is totally subject to Saudi Arabia joining the very respected and successful Abraham Accords. The United States is not opposed to civil nuclear facilities, as we all know. Look, this is a condition that the president has spoken about many times with our Gulf and Arab allies. He wants to see these countries sign the Abraham Accord. It was one of the most historic accomplishments of his first term, and it continues to be a long-term goal of his to expand those accords to ultimately come to a place where the Middle East can be a peaceful and stable region. And yes, this deal with Saudi Arabia, the energy deal, is contingent on this condition as far as the president is concerned. So we'll continue to talk with our Saudi counterparts to get the deal finalized and hopefully see them joining the Abraham Accords very soon. Just Saudi Arabia ikufuna nuclear modani. Hey. Okay. Saudi Arabia ikufuna nuclear yake osati ya mabomba yayi. Osati ya zira yayi. Nuclear imene akufuna Saudi Arabia ndi civilian nuclear. Nuclear nino kuti si perekaso vuto kwa wina aliyese. Nuclear nino kuti timati civilian nuclear, okay? Yoti okay, za chipatala, okay, za medical. Za magetsi, nuclear lumene, za magetsi. Za agriculture, za ulimi. You understand? Nuclear yongothandiza ma areas ngati amene wawa. So, osale mabomba, sakufuna bomba. Ai. Koma America kawazonzidi, mfana. This fana ndikupweteka. Awaza kuona kuti sizingatheki kuti mukhani nuclear. Poka. Musaine Abraham Accords. Ndizigwiza nabati zimenezo. Musaine kuti inuyo mukuvomereza kuti Israel ndi dziko. Why na mene samabanga understand? Why? Mpaka lili panopa anthu ena sanavomereze kuti Israel ndi dziko. Okay. Palibe pa dziko lapansi pano amene anganene kuti Malawi si dziko. Palibe pa dziko lapansi pano pa aliyense amene anganene kuti ife sitikukhulupirirabe kuti Malawi ndi dziko. Sizingatheka. Wina aliyense pa dziko lapansi pano anavomereza kuti Malawi ndi dziko. It's a legitimate country. Ndi dziko ndithu malamulo okhazikitsidwa malamulo. Aliyense amadziwa kuti Zimbabwe ndi dziko, Tanzania ndi dziko, South Africa ndi dziko, America ndi dziko. Koma tikafika pa Israel, till today, mpaka na lero ndithu pali anthu ena amene sanavomerezebe kuti Israel ndi dziko. Mayiko amene ndithu alipo kwana 29 amene samavomerezabe kuti Israel ndi dziko ndithu paloka. Ena aku Middle East, ena aku Africa, ena aku Asia, right? Why? Pamene pampane pali nkhani. Pamene umene uri upanga understand kuti zimene zikuchitika fayani. You understand? Why? Pamaveka zoti zizungu zokhuza ndi occupation. Ngati kulanda malo. Why zimaveka ngati zimene zozo? Chifukwa chani? Mwapanga follow history. Pamene mazendeka zoti okay kuti nkhani ndi chonchi. Hey. Mbuyomo. Before 1948 dziko limene kunalibe
You understand? It's like kunalibe ndithu kunalibe completely. Izizi mukayang'ane olopena pali pose mukayang'ane dziko linayambisidwa litako zaziti linayambisidwa 1948 na kunachitika chani kunaphedwa anthu kwambiri mpaka tsiko limene lili anthu ndithu amalikumbukira kuti kunaphedwa anthu ochuluka kwambiri. Even ku America kumakhala ndithu mdipito woyenda mnamvako za nakiba. You understand? 48, more than 700,000 Palestinians are forced into exile. It's the Nakba, which means catastrophe in Arabic. Haganah forces seek out every Arab, and barricades are set up to screen those who had not already fled the city. Everyone is searched. The Haganah, a paramilitary organization, forms the core of Israeli forces and is responsible for expelling Palestinians. Some leave on their own to escape the violence. Their lands and houses are seized. Most flee to Gaza, Jordan, Lebanon, or Syria. On December 11, 1948, the United Nations adopts a resolution for the right of return for these Palestinian refugees. But Israel has never given its permission. Nde kunaphedwa miyoyo ya wanthu kukhetsa mwazi nkhani yake talanta basi ili ndi dziko basi ili ndi dziko la Israeli. Ndi anthu ena anati ine sindivumira nazo sindogwirizana nazo like kuti dziko timatero ku dziko kuti liyambe zimatero nde basi ena anavomera by force ena by kuti asanemba agreement koma ena sanavomere maiko ena sanavomere kuti libe ndi dziko ambiri amati zimene si dziko kumene kundu anthu Holanda ukuba anthu amene wawa maproofs maumboni onse nkhani imene tinayilongosola bwinobwino kwa amene amasankha kuti ine sindifuna ndimvetsetse sindifuna ndifufuze zinthu amene zawo zimenezo koma no actually the public information apena bali pose ilipo suti so ungafutike kuti uzivutika kuti ineyo I mean ndiyeno ena mwa maiko amene wawa tinafika ponena kuti kulimba ndi panafika point ndinena kuti chabwino since zinafika since timvana pamene papa mwina ena samamvisa bwino panafika stage ndinena kuti chabwino mwina chifukwa chinena kuti maisraeliwo chabwino akhazikika okay anapha anthu okay it's fine panafika point ndinena kuti bwanji tibweze solution ina pangakhala maiko awiri imene machita kuti two-state resolution chabwino bwanji pangakhala maiko awiri okay mbali nayo kukhala chani kukhala Israel mukune nayo it's fine kwinako kukhale Palestina ena azikhala mbali ngati dziko lawo ena azikhala mbali ngati chani ngati maisraeli since zachitika kale and anthu achicholengo chawo anthu ambiri akuchoka m'madera mwawo you understand akumachoka ku Europe ku America kakuti ndikumapita kuti ku Israel kucha basi ife ndi maJews nchani ndi anthu anakwana pana 10 million anthu aja kadziko kaja ka Israel kaja anthu akuona 10 million ndi anthu ochepa poyeka ndi Malawi 23 million iwo aliko 10 million Malawi ndi Malawi ndi akulowa kawiri chabwino ndeno tinafika poto chabwino tingoyika chani pakhale maiko awiri ayi ndithu Israel zimene sikufuna zimene zakuti iyayi ife nangati ife kuse kutitenge kukhale kwathu kuse titenga iyayi akuluakulu ndi that's why panopa mukungona ungophulisa kuna kuli kose komanso sikuti akuyimira pompo kuti atenga Gaza ikhayo atenga ndi aliso ndi list ya maiko imene timanena kuti Greater Israel ndi akuyenera
maiko be Lebanon, Syria, tinakamba kale zimene zonse. Ne Saudi ikubwera pati munkhani. Saudi ikubwera kuti Saudi nena kuti chabwino ife kupalia ife. Sikuti tikuona kuti basi maIsrael muchoke chanchani pasakhale dziko lanu chanchani. Hayi. Basi munakhazikika basi it's fine. Koma apanga nilikukunaize anzanu wa mapalestina aso nawo akhaleso dziko lawo. Kwako kusiyene inuso khani kwanuko. Zetreba ndipo pamene pacha. We want to be part of the Ibrahim Accord, but we want also to be sure that we secure a clear path of two-state solution. Ife sitikuvomereza kuti inuyo ndi dziko ngati Israel. Sitikuvomereza kuti inuyo ndi dziko unless pokhapokha mu inunso mutavomereza kuti yabwino mbali naye azikhala anzanuwo. Ndi nkhani yomakhala pati penepo. Aisraeli maAmerika akuti ayi sizingatheke. Awo sakuyenera kuphedwa. Ndasakungophedwa ngati nyama. Mwinaso zinyama zobola. Ndasakungophedwa ana azimayi. Anthu osalakwa akungophedwa basi. Mabuilding kumangogumula basi. Nkhani yake atenge chani? Akutenge kusekucha. Nkhani yake akutenge kusekucha. Akakutenga basi. Iwo mtima wawo uphaleno pacha. Mapalestina awo si anthu ndi zinyama. Akutero. Ndi Saudi ngati aife sizingatheke avomereza amene wawa. Saudi sikuti Israel isakhale buya. Akuti ikhalepo koma avomereso ena awonso azikhala mbali yawoyo. Hayi maIsrael akana. Ndize zanituma tinapeka video akupita kumagawa maloko. Kumagawa nditu kumagawa. Nduna Minister of Finance ujeni uyundano uyu Minister of Settlement oyangana zogawa malo chanchani. I mean ose kunyamuka nthu debate kupita ku Gaza kuchako ndokumakawo ziteni malawa ndi athu tatenga magawana. Zotenga zamafana zilizo zimene zonse. Ndi Saudi Arabia ikufuna kuti ikhale ndi nuclear. Nuclear wake osati wababomba. Akawazirayitu inuyo muvomereze kaiza Israel. Abobi sitikulolezani inuyo kuti mukhandi kuti mukhandi nuclear ija. Muvomereze kai muloweka mu Abraham Accords. Yovomereza kuti Israel yatane ili ndi ufulu opanga chizo pangazo. Ndi Saudi kuti yayi sitingapange. Ndi nkhani yake. Saudi Arabia ndi dziko limodzi limene nako mbali khoza ndi ma-Americans. Amawamvera sawapangira makani ndayina Yesu bwana. Koma still be sawakwatira be ngati ma friends. Pompano amani na matukwana. Amene wawa amakisa uje mbuyo yanga. Pompano sana panga action ndio sana tukwane hayi sana vute chenjeni hayi amango yangana. Ndi maloyo friends. Ndabuno bwino kwa ma-Americans. Koma look mmene akwapangira trade ngati kuti ndanthu kuti sawamvera samamvana. Ndifati manena kuti ma-Americans siwasewera nawo. Sungapange ubale kuti basi makuti I mean people Saudi Saudi like I mean to be honest. Muona banje nkhani. Guys, thank you so much. Mawali cameras.